Asa palintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma tong gabe na marhulahula marboru ala nunga tangkas huida hami hamu marsipaolooloan. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma laengku dohot ibotongku. Pairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu raja nami. Di keluarga ni berengku, keluarga na baru, di ho bere Albert. Sadari on ndang anak ni raja be ho, nga gabe raja sitinjak be ho bere da. Raja sitinjak ate, kriteria ni raja nga iboto ho bere ate godang. Haholongi istrimu, haholongi keluarga, asa gabe keluarga sitiruon ho, tarlumobi ho dope pertama bere ni tulang na parjolo, sude saluhutna bere ni tulang na marhasohotan ate, ingkon jadi keluarga sitiruon do bere keluargamu ate. Di borungku, di ho boru, ito hasian. Bagasan sadari on marpadan hami dohot bapa, isi ni padan nami sisada boru hami tu ho ito ate, hasian boru ate, hasian ate. Pangidoanku, dalanhon ma sude boha layakna antara anak tu bapa, tarlumobi tu amongmu pomparan ni si Raja Lumban Tobing na adong di Pulo Batam on ate. Molo tu hami, amongmu na adong di bona pasogit dohot hami di Jambi, holan komunikasi pe haduan ma tung las situtu roha nami ate, boru ate. Songon hata ni situatua ma dohonon ni tulang among tu hamu, asa dangka ni arirang ma na peak ni tonga ni onan, badanmu ma na so ra sirang, tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu raja nami. Parjolo ma sahat tu Tuhanta pardenggan basa i, jadi hita marpungu di sadari on, di ma di ulaonta na ulaon i di berengku. Songon i tu itongku dohot tu laengku. Adong do lae hulahulam di Pulo Batam on, ima hami opat, hami hulahulam. Songon i bere, tulangmu hami di Pulo Batam on adong do dison. Bere da, songon i borungku. Ate, na boru Tupa pe ho, jala boru Tobing do ho bere da, boru da. Molo nunga masalah ro tu jabu nami da, boru da. Songon i hupasahat tu hamuna, sai ganjang umur ma di hamuna berengku dohot borungku da. Songon i tu halak itongku, tu halak laengku, sai ganjang umur ma hamu lae, ito da. Adong do boan hami dison ulos, ima ulos siganjang rambu. Sai uli ma, sai ganjang ma umurmu ate laengku da, dohot itongku da, dohot berengku. Boti ma. Gabe jala horas. Singkop i hamu ma tulang. Na boruna do. Di hamu. Di hamu halak lae dohot halak ito, asa dok hamu molo tung adong angka sidohononmuna angka hata na uli tu anakmuna. Jadi, mauliate di hulahula nami, di angka hamu partingkian tu hami. Di pariban nami parjolo sahali, di pariban nami na dua, mauliate tadokkon tu Tuhan i, ala asi ni rohana nunga saut na tasangkapi. Jala uli mardalan sude di ulaonta di apala di tingki on. Jadi mauliate ma, sai lam ditambai Tuhan ma tutu angka kesehatan dohot angka pasupasu di tongatonga ni keluargamuna. Tamba ma angka las ni roha tu joloan on di keluargamuna. I ma sian hami na marpariban. Jala dison, adong do tong kiriman ni paribanta sian Lombok, ala ndang boi nasida ro. Jadi hami ma mewakili nuaeng hita na marpariban. Jadi dison las ma rohamu ate, nang pe holan titipan sian paribanta annon hupasahat hami, ba naung dison ma ibana ate. Suang songon i do di anak niba dohot di parumaen niba si Albert. Saotik dohonon ni tua amang, ala nunga mamungka parrumatanggaonna na baru hamuna, nunga dipasupasu Tuhanta, mangido jala i do sipeoponmu amang. Belajar mengendalikan diri. Egonya diturunkan sedikit. Nggak usah banyak-banyak, sedikit. Supaya rumah tangga itu menjadi rumah tangga yang berbahagia, amang, ya. Dan di atas semuanya itu, serahkan kepada Tuhan. Biar Tuhan yang bekerja di dalam rumah tangganya, amang, ate. Tarsongon i ma hulala raja nami, hata nami, sian hami na marpariban, hupasahat hami ma tu hamu. Gabe ma tutu. Mamereng partingkian hita, raja nami. Jadi sebelum sahat tu pengurus, gabe, gabe. Hami na adong di Batam on. Parjolo ma mandok mauliate hami di pamoruon nami Raja Sitinjak. Gabe, gabe. Mauliate ma amang, diulahon hamuna do ulaon ni lae nami dohot ito nami on tung mansai denggan. Sian na mamulai sahat tu na mangujungi diulahon hamuna do. Mauliate ma, holan mauliate do na boi pasahaton nami tu hamu. Tangiang nami, sai dilehon Tuhan ma di hamu kesehatan dohot ganjang ni umur, asa boi hita muse pajumpang di bagasan las ni roha. Emma tutu. Di lae nami dohot ito nami. Lae dohot ito, martangiang ma lae dohot ito tu Tuhan i, tung mansai uli do jala denggan do ulaon on. Asa dohonon nami ma tu halak lae, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang ma saur matua ma laengku dohot itongku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Di bere nami. Nangkin nunga dijalo hamu pasupasu. Pasupasu sian bagas joro ni Tuhan i. Tangiang nami, jadi ma hamu keluarga na denggan, keluarga sitiruon, keluarga siboan las ni roha di tongatonga ni keluarga, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Asa dohonon nami ma, asa dohonon nami ma, bintang na rumiris jala ombun na sumorop. Ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris jala boru pe torop. I ma sian hami. Gabe ma, asa dipasahat hami tu punguan. Ala masuk punguan do lae nami on dohot ito nami on, saonnari dipasahat hami ma tu Gabe ma raja nami. Dapur dua bola. Singkop i raja i ma, singkop i raja i ma. Jadi mauliate ma tutu di punguan na marlas ni roha. Jadi tutu lae ito, nunga tangkas be tutu sadari on, i ma na manjalo parbogason, i ma bere nami dohot boru nami na sian huria i. Sai anggiat ma tutu tu joloan on gabe keluarga na bahagia on tu joloan on lae, asa adong paihutonmuna, paihut pahompu ito da. Songon i ma sian hami, mauliate ma. Jadi manambai, adong do tutu ito dohot lae na tabiasahon, i ma anggaran na sian punguanta, adong do lae ito ipasahat hami, iboan hami, tung so sadia pe lae ito na pinasahat ni punguanta, ba haroro ni punguanta ma, las ma rohamuna, mauliate ma. Horas. Nunga pe raja nami. Horas ma di hamu saluhutna amangboru nami marga Sitinjak. Horas tulang, horas. Mauliate ma di Tuhanta, pardenggan basa i, di asi dohot holong ni rohana, sahat tu partingkian on, boi hita di bagasan las ni roha, di ulaonta sadari on. Di hamu amangboru nami, asa gokhon siadopan, joujou sialusan, di haroro ni hami hulahulamuna, marga Lumban Tobing, di se-Kota Batam, mangadopi dohot gokhonmuna tu hami di bagasan tingki on, on ma haroro nami, sian punguanta, mangkalashon ulaonta on, huhut manangiangkon bere nami dohot boru nami, di naung manjalo pasupasu parbagasan di bagasan sadari on. Di hamu lae nang iboto nami, marhite haroro ni punguanta, sisada tangiang ma hita tutu, di pangidoanmuna, di sihol ni moramuna na saleleng on, nunga dipatulus Tuhanta parbogason ni bere nami. Alani las ma rohamuna, anggiat ma tu angka partingkian na naeng ro, marhite tangiangnami saluhutna angka hulahulamuna, sai martamba ma angka las ni roha di hamu tu joloan ni ari on. Dohononnami ma hata ni tangiangnami tu hamu, laenami dohot ibotonami, asa andor hapungka ma tu togutogu ni lombu, andor hatiti ma tu togutogu ni horbo. Pengpeng ma ibotongku dohot laengku, saur matua patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu, rajanami. Di bagasan tingki on marhite punguanta, hombarna tapamasa sipanumpahi do punguan di ulaon ni bona nang boru hombar tu na tapatupa di punguanta. Molo tung so sadia pe annon pinasahat ni punguanta dalan panumpahion sian tongatonga ni punguanta nang saluhutna sian angka paribanmuna, asa dohononnami ma, titi na tinopa ma golang pangarahutna. Otik so sadia pe sahat ni punguanta dalanna manumpahi di ulaonta di sadari on, Tuhanta ma na pasingkophon pasupasuna. Emma tutu, rajanami. Suang songon i ma di berengku na ganteng, ate. Ia, memang na ganteng-ganteng do marga Simanjuntak, Sitinjak. Nang di borungku. Hamu di bagasan sadari on adalah Raja Sihari. Marhite punguan Si Raja Lumban Tobing dohononnami ma, selamat berbahagia ma di parrumatuamuna di bagasan tingki on. Marhite punguan Si Raja Lumban Tobing, di na ro di bagasan tingki on huboan hami do ulos siganjang rambu, ulos na hapal. Anggiat ma antong tangiangnami ditangihon Tuhanta na martua Debata. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas, jala hapal ma holong ni Tuhanta laho mamasumasu hamuna di parrumatanggaonmuna tu angka partingkian na naeng ro. Emma tutu, rajanami. Hata ni situatua do na mandokkon, asa pinantikhon hujur ma di topi ni balian. Tu dia hamu mangalangka berengku dohot borungku, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa dangka ni aridang ma na peak di tonga ni onan. Badanmu antong na so jadi sirang, tondimuna ma digomgomi Tuhan. Emma tutu. Asa tubu laklak tubu singkoro di dolok ni boru matua. Sai tubu ma di hamu anak dohot boru, donganmuna saur matua. Emma tutu. Nuaeng pe di hamu amangboru, pasahatonnami ma parbue holongnami tu bere nang borunami. Asa sahat solu sahat tu bontean, pasahatonnami ma ulos tu hamu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Nuaeng pe pandenami. Gabe, amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami Lumban Tobing, rajanami raja bolon, ro do hami marsantabi tu hamuna, marsomba rajanami, sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung. Rajanami raja bolon, dung annon dipasahat hamu parbue ni holongmuna tu ianakkonnami dohot parumaennami. Rajanami raja bolon, ndang sundat pudung, ia nunga sangkot palia. Ndang sundat uhum rajanami pasahatonmuna tu hami pamoruonmuna, nang pe sibahenonnami so sadia. Molo pe annon rajanami, ro hami laho manurunhon tangan tu hamu raja ni hulahulanami, tung ias las ma roha ni raja i, asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo songon sinamot ni sian hamu raja ni hulahulanami laho tu ianakkonnami dohot parumaennami. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Gabe jala horas ma, pasahat hami partingkian tu hamuna. Gabe ma jala horas, amangboru, suang songon i ma di hamu.